Ó iman ainnó de manúic ól, imanor bútore furussaf golo goi, ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Allah formadde iman ainnó dun, cóitanor follower no boinno, cóitanor etteba no goijjo, cóitanor dase guard no boinno. Allah Rabbul Alamine formadde, إنه لكم عدو مبين. Ó iman ainnó de manúic ól, cóitanor etteba no goijjo, cóitane gore de ham ín no goijjo, cóitan hoó de íba imandaror ducmon. Subhanallah. Allah dua hoiba de yíanore dhoraidde no. Sóida bel fuziba de yíanore dhoraidde no. Cirikor dui kisim ze. Ho kisim ze? Uggwá óilde cirke akbor, ar uggwá óilde cirke asgor. Cirke akbor hoó de, nauzubillah, Allah duwá tinnwá hoón, bel fuzon, mutti fuzon, gas fuzon, iín óilde cirke akbor. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, añí tuáñra gas fuziba de yíanore dhoraidde no. Allah dua hoiba de yíanore dhoraidde no. Eilla mutti fuziba de yíanore dhoraidde no. Añí tuáñralla beci dhoraidde yían ki hoi faro né? عليكم الشرك الأصغر. Tuáñra ziín cóñço cirik asé, e cóñço cirikottú basi no faribá de, e cirikor somporke añí tuáñrare beci dhorair. Allar Rosule ummotore hoódde. Sáhabi ókkole hoódde, يا رسول الله، وما الشرك الأصغر يا رسول الله؟ Ya Rosulallah, one añárar somporke ze cóñço cirikor somporke dhoror, ya Rosulallah, cirke asgor hoódde añára buzí no fari, sini no fari. Ya Rosulallah, e cirke asgor ziínor somporke one añárare beci dhoror, añára yó íinottú basi fari fán. Ya Rosulallah, cirke asgor hondin din añárare ekka dahái dona, dahái dona. En hoiyér añár muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, ze cirke asgoror somporke añí tuáñrare beci dhorair, ín ki hoi faro né? قال الرياء. Ín óilde, ó bái, keén óiye de re? Ó bái, eçé aiyó, tuñí eçé aiyó. Tuñí sábe. Ó mor ummotor jomaat ól, cirke asgor hondin hoó de hoi faro né? قال الرياء. Goródde nek amol, nomás fora bála ham né hóraf ham? Ruza raká bála ham né hóraf ham? Waz hoó, Kuran hádisor hotá boyan gorá hóraf ham né bála ham? Waz fúna bála ham né hóraf ham? Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, ze honó ekkán nek amol, goródde nek amol, mogor de asé tuáñr niyottán hóraf de etollá, ze honó nek amol zodi ar zonore daháibolla, ar zonor uottú dhoóñr kuwalaibólla, ar zonore razi goríbolla, ar zonor uottú nam faibólla, han kúci goríbolla, mon kúci goríbolla zodi ze honó nek amol zodi goijjó de óile, ar zonore daháibolla goijjó de, yían óilde círke asgor. Yían óilde ki ze? círke asgor. Eéne goródde bála ham, mogor ar zonoré daháibolla goródde. Allar nobi formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, من صلى يرائي فقد أشرك." Manúic uggúa nomás forer, kúb cúndor gorí forer. Mogor nomás fán foredde maincé, íbar niyot tána. Ar ekká maincé buzurgó houk, macállah, íba haró fua, eén cúndor gorí ekkán Kuran fori zane, eén cúndor gorí ekkán nomás fori zane, eén hoibólla niyot tán zodi bethi óiye dé óile, Allar nobir pak zubane formadde, "Ó mor ummotor jomaat ól, yíanor nam círik." Yíanor nam ki ze? Rosule hoódde, "Inottú basi nofaribá de, yíanottú aññí dhoraidde tuáñralla." Etolla mor muhútaram buzurgó dustó, waz fora doiyar niyot thík ówa foribó. Keén? Eçé ziín hoibó, íin mozin aññí amól goijjúm. Na, itarát ká diyé, aññí ekkán diyúm. Keén hoó ze? E niyote diyé dé óile sóab faibó né náki círik óibo dé? Waz hoóiya zodi, macállah, añáre bor moloi houk, moloi íba beci cúndor gorí waz gorí zane, eén houk. E niyote zodi Kuran hádisor hotá boyan goijjé dé óile, Allar nobi formadde, "Ó moloi sáb, tui de asé Kuran hádisor hotá hoi baade jahannamot zabi." Allah bóle, foóila cúrut tin kisíma maincóre jahannamot dibou. Hó kisím de? Ek nombor ot mazé eçé moloi sáb tarare. Honnún? Zun waz goré. Allah bóle, kiyamotor maçor mazé hoibó, "Ó moloi sáb, toré aññí Kuran hádisor elóm dilam, íin loi keén goijjós?" Moloi sáb bóle Allaré hoibó, "Allah, tui añáre Kuran hádisor giyan dili, Kuran hádisor elóm dili din loi, ó Allah, manúic ólore nomás foitto hoilam, ruza rakíto hoilam, eilla zuan akalaito hoilam." Allah bóle hoibó de, "Ó moloi sáb, hoiyódde thík asé, mogor toré bor moloi hoibálla hoiyódde etolla." Allah bóle hoibó de, "Tui agottú jahannamot zagói." Age haré diba laibo? Yar baade ar uggúa aníbo dani. Dani mani buzó né ze? Sódka goróiya. Sódka beci faida. Guccá fani ói zagói Allar. Mogor sódka goijjé dé mosóidor mazé mutuallik ówa laibolla. Sódka goijjé dé mosóidor mazé, mosóidor mazé íbar hotá rosibólla, mutuallik ówa laibolla. Ar zone ke edún diyé, íba ar zonor uottú dhoóñr manúic ówa laibolla. Eilla zodi niyot hóraf gorí sódka zodi goijjé dé óile, Allah bóle fusár loibó de, "Ó dani, toré aññí de asé mal doulot dilam, e mal doulot ín loi ki goijjós hoó sai?" Allaré bóle hoibó, "Allah, tui diyódde mal ín loi aññí zuan akalai, hóraf ham no gorí, mosóid bañdí dilam, madrasa bañdí dilam, mosóidor mazé sóf dilam, maincóre hána hábailam, waz fora dilam." Allah bóle hoibó de, "Ó banda, goijjódde thík asé, mogor tor niyot hóraf ónor zoriya dui lombor or mazé tuiyó jahannamot zagói." Dui lombor or mazé diba dibo. Tin lombor ar uggúa dhaháibo. Tin lombor or mazé dhakíbo de, zibá Allar rastar mazé cóhid óiye, cóhidor guná maf. Allah bóle fusár loibó, "Ó juan, toré aññí juani dilam, e juani loi ki goijjós hoó sai?" Juane bóle hoibó de, "Ó Robbul Alamin, tui diyódde juani loi zuan akalai, bou fuar de asé zindigi no gorí, ó Allah, tor din duniyair mazé baki táibolla, Arkanor mazé zai, eilla Islam dormo baki raibólla, ó Allah, ei juanire kurbani dilam." Allah bóle hoibó de, "Diyódde thík asé, mogor toré barik hoibólla, eén keén fait gorí zane ya." Buijjó né ze? Macállah, íba beci marar mazé expert, fait gorar mazé expert, commander hoibólla, bahádur hoibólla, E niyote goijjó de tolla, Allah bóle hoibó de tui 3 lombor jahannamot zagói. Bekkín bála ham, mogor ki hóraf óiye de? Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Allah bóle kiyamotor maçot de hoibó, ويقول الله عز وجل لهم يوم القيامة. Ze honó nek amol zodi ar zonoré daháibolla, ar zonor uottú uçíbolla, ílla ar zonor uottú nam faibolla zodi ze honó nek amol goijjé de óile, Allah bóle éilla nek amol goríya únoré kiyamotor maçot hoibó de, إذا جزي الناس بأعمالهم. Zeéñtte Allah bonda ólor amolor sóab dibolla hatar gorí tíya goráibo. Mesal, uggúa maincé nomás foijjé dé Allaré razi goríbolla. Ar uggúa maincé nomás foredde, íte bou saár bóle ek górottú. Óde ítare zerfua diya nozaibó, íte ki noforé? Nomás noforé ítare ki diya nozaibó? Íte yían fúinne. Ei din óite ebbe tahajjud ó bad node, ecrak ó bad node, awabin ó ki node? Tóile uite foredde Allah razi goríbolla, íte ki faibolla? Bou faibolla. Dunúzon uçíbo hácoror moidanor mazé. Óile Allah razi goríbolla nomás ítar hoçé dibo laibo? Jonnotorot dibo. Uggúa example iri mesal. Ibá zettót mazé sóabolla zaibo, Allah bóle hoibó de, "Ó falana, اذهبوا إلى الذين كنتم تراءون في الدنيا." Ó falana, duniyair mazé zaré daháibolla, duniyair mazé zar uore nam faibolla, zaré daháibolla nek amol goríli, اذهبوا, ítarar hañsé za. Har hañsé za? Duniyair mazé zaráre daháibolla goijjó sóa, ítarar hañsé za. في الدنيا, duniyair mazé goijjíli dua. فانظروا, zai ítarar hañsé zai saá goi. هل تجدون عندهم جزاء. Tor sóab añáre eçé nái né? Tui zaráre daháibolla nek amol goijjós, ítarar hañsé zai fonno saá goi za. En hoi Allah bóle, e sóab nodi duñrai dibo, subhánallah. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Allah añára bekkúnoré hoóiya, fúnoiya, dóiya, bekkúnoré niyottán thík goríbolla toufik dan gorouk. Faijjum né incáallah? Náki ó baázi ibá, moloi sáb ibá gom no, waz cúndor no? Ya waz fúinto zaide dui dhoilla fáisala dide añára. Hodún hoibó de, "Macállah, ibá moloi sáb beci gom na, en keén cúndor gorí boyan goijjé niya." Ar hodún hoibó de, "No, no, no, haçe beça. Ibá dhailok cúndor gorí di no zane." Keén hoó ze? E niyot fúinno náki Allah razi goríbolla? Hoóiya, fúnoiya, bekkún amol goríbolla Allah toufik dan gorouk. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, añára óilam de musolman, Allar uore iman ainní. Allah Rabbul Alamine añárar hañsé nobi fathái diyé, nobi ólor bútore sobse baríkkuwa, subhánallah. Nobi fathái diba baríkkuwa né náki niroccuwa? Imamul Ambiya. Nobi ólor bútore zedún nobi Allah duniyait fatháiye, e nobi ólor bútore Allar fore dui lomboror ziba nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot banaiye, alhamdulillah. Tóile Allah añáráre ekka ekka hésani goijjé né beci goijjé de? Dui lomboror mazé Allah pake ziba añáráre Kuran fatháiye, Kuran ó Allah asmanottún 104gúa kitab nazil goijjé. 100 sóhifa, sairgúa kitab. Kuran Córif, Zobur, Tourat, Injil. Éçe bútore ziba añáráre Kuran diyé, Kuran ibáyó bekkúnor baríkkuwa diyé, subhánallah. Tóile mor muhútaram buzurg dustó, nobi faiyé dé yó baríkkuwa, Kuran faiyé dé yó ki asé? Baríkkuwa. Tóile añárar yó Allah ummot hísafe baríkkun banaiyé né niroccún banaiyé ze? Hondilla barík banaiyé hoór no ze? Hozorot Musa alaihissalatu wassalam eddin bóle Tourat kitab telawot gorér. Tourat kitabor mazé fadde, Tourat kitabor mazé leká asé de, añár en hodún bonda asé, zune zodi guná gorónor baade Añí Allar hañsé zodi át tuledde óile, añí Robbul Alamin sáte sáte ítarar zibonor guná maf gorí diyum. Musa alaihissalam yián faiyóre Allar hañsé foriyad goijjé, Allah, ún añár ummot banai di. Allah bóle, etonot hoiyé, ó Musa, ze ummotoré tor ummot banaibálla dorhásto goríli, ún óilde Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummot hísabe rejistar gorí félaiyi. Tóile Allah añáráre ekka ekka dami banaiye, beci dami banaiye. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, Allaye añárálla ze Kuran fathaiye, Kuran Córifor mazé hodin ham goríballa hoiyé, ar hodin nogoríballa hoiyé. Jonnotot zodi zaito mone hoódde óile, añára bekkúnor asól biça hoçé ze? Jonnotot. Hoçé? Jonnot. Jonnotot zaibolla dui dhoilla ham gorá foribó. Ho dhoilla ze? Hodin gorá ar hodin sára. Hodin gorá ar hodin ki ze? Sára. Goitté hoiyé din gorílam, zeilla niki nomás foitté hoiyé foillám, ruza rakíte hoiyé rakílam, hóc goitté hoiyé goillám, zakat dite hoiyé dilam, jihad goitté hoiyé goillám. E gorágin goillám, mogor nogoitté hoiyé din zodi bad diyí de óile, jonnotot zaiyum de fore, Allah mana goijjé din zodi nomanidde óile, age jahannamot zai sesa há foribó. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, jonnotot zodi zaito mone hoó, goitté hoiyé dinore zendilla dorhari buzi gorá foribó. Allah hodin nogoitté hoiyé de, mana goijjé de, iínottún yáttun bare beci dorhari gorí añárattún nogorá foribó. Subhanallah. Zeilla niki manúic uggúa dhaktoror hañsé ki, Sitang hácfatalot ki, sikissá forikká nirikká bekkín gorái baade dhaktore de asé silip lekédde, ocút lekédde, ocút tocút bekkín lekí baade dhaktore rukire hoódde, "Ó folana, tottú dhaibitis óiye, pecar óiye, miçá óiye, hala zondis óiye yá, toré dabai diyí de ocút ín hodin solbe, hodin de asé 1 mac, hodin 1 sátta, hodin de asé 2 sátta, háibi thík asé, mogor tottú zodi biyaram biyanottún basi táito mone hoó, ocút háibi de yían thík asé, mogor tottú goru gussó no há foribó, sóolo gussó no há foribó, kura gussó tel edde moris no há foribó." En hoi mana gorí diyé. Íba aiyóre ocúdor gaththí loi aiccé bar górot. Aiyóre kura gusto no háito hoiyé, goru gusto no háito hoiyé, íte hoóde ocúd háidde no né? En hoi mana gorí diyé din háile biyaram ziyánoré gom goríbolla lokkó lokkó házar házar thiañ hóros goijjé. E biyaram yían ki gom óibo náki baribó de? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, "Ó musolmanor jomaat, tuáñra jonnotot zaiba thík asé, nomás fora foribó, ruza raká foribó, hóc gorá foribó, zokat diya foribó, mogor Allah pake mana goijjé de Allar naformani, tuáñrattú gunáttun basi táa foribó." Kiyottú basa táa foribó ze? Zodi gunáttun no basodde óile, nomás fori baade guná goror, cugulhuri goror, zuwa kélor, sokka kélor, bet kélor, eilla zodi hóraf ham gorodde óile, zeilla niki dhaktore mana gorí baade no manonor zoriya biyaram gom no óibo honódin. Yá yó ze nomás foredde jonnotot zaibolla, jonnotot zaibi de yían fore, Allah mana goijjé din zodi no manodde óile, age jahannamot zaga foribó. Age hoçé zaga foribó ze? Biyaramor dui kisim. Biyaramor ho kisim ze? Hodin jismani biyaram, ar hodin ruhani biyaram. Jismani biyaram zodi óiye de óile gawala biyaram iri. Honó uggúa maincóttu gawala biyaram óiye, mone goró dhaibitis óiye, pecar óiye. Tóile biyaram óiye de óile íbar duniyabi ze ekkán zindigir cánti asé, cánti yián táke né náki fúrai zagói? Kiyá? Jismani biyaram óiye de óile, e biyaram yiánor zoriya duniyabi ze ekkán cánti asé zindigir, Cánti yián ki ói zagói? Fúrai zagói, hótom ói zagói. Tóile mor muhútaram buzurgó dustó, éilla ruháni zodi biyaram óiye dé óile, e ruháni biyaramor zoriya, e ruháni biyaram loi zodi añára hoborot giyí dé óile, Allah Rabbul Alamine aññí edde onolla ze cántir zaga jonnot raikké, aññí edde one bóle éilla cántir zaga jonnotottún marum zaiyum bái. Tóile mor muhútaram buzurgó dustó, manúic uggúattu duniyair mazé cánti zodi faito mone hoó, duniyar zindigir zodi éilla dam baráito mone hoó dé óile ruháni, jismani biyaramottú ki táa foré ze? Basi táa foré. Zodi uggúa maincóttun jismani biyaram óiye, zedún foicá táibo tók, doulot táibo tók, cómbotti táibo tók, íinor íbattú ek sekenó bála no lage. Kiyá? Gaar mazé ki nái dé? Cánti nái dé étolla. Mor muhútaram buzurgó dustó, kitabor mazé lekédde, uggúa bóle baccá, baccáttun fecábor rasta bon ói giyói, fecáb goranir. Añára ze fottí din openli baza sára fecáb gorani aiyóre mottor fecáb gorí farir, yián Allar ekká ekká neemot no boro neemot ze? Baccáttun fecábor rasta bon ói giyói, fecábor rasta zettór mazé bon ói giyói, baccá dhaktoror hañsé giyé, sikiccá gorónor baade yó fecáb no kúler, ocút háile, faní háile, fet fúli zagói, fecáb gorí no farer. E Bárotor mazé uggúa Allar woli asé, zibár nam Nezamuddin Auliya rohmotulláhi alai. Baccá bóle hádemoré fathadde, ó hádem, duniyar dhaktor beggúnor hañsé geilam, tarfore de asé fecábore kúli no farir. Allar wolir hañsé za, Nezamuddin Auliyar hañsé zaile, ibá zodi faní fora dedde óile, Allah Rabbul Alamin añáttu bon ói giyói dé fecábor rasta kúli dit fare. En hoiyóre hádemoré fathái, hádem giyé. Zai baade Allar wolire hoódde, ó Allar woli, añárar baccár fecábor rasta bon ói giyói, onoré ekká faní fora dite hoiyé. Allar woli bóle hoódde, ó hádem, baccáre zai hoógoi, baccáttu zodi faní fora laadde óile, baccá ziyán asé yían añár namot lekí diya foribó. Baccáye ki gorá foribó? Baccá hoódde fecáb zodi gorí no faridde óile, aññí tó no baccúm. Tóile añár baccáir yíanot tó honó dam nái. Ei hísabe mor muhútaram buzurgó dustó, baccáye bóle lekí dibolla toiyar ói giyé, subhánallah. Baccáir dam asé, gaar cánti asé dé óile, aramiyot asé dé óile. Yá yó mor muhútaram buzurgó dustó, jismani biyaramor zoriya duniyar cánti ziyán asé yían hótom ói zagói. Yá yó mor muhútaram buzurgó dustó, ar kissú biyaram asé dé ruháni biyaram, kalbi biyaram. Ki biyaram ze? E kalbi biyaram yían loi zodi aññí edde one zodi duniyaittú giyói dé óile, ahérator cánti ziyán asé, aññí edde yíanottún marum zaiyum bái. Jismani biyaram óiye dé óile sikiccá gorónnan sunnot. Sikiccá gorónnan ki ze? Sunnot. Gom goróiya hon? Biyaram di fare de Allah, mogor biyaramoré gom gorí fare de hone? Allah. Tóile jismani biyaramor sikiccá gorónnan sunnot. Ruháni zodi biyaram óiye dé óile, e mootor age age ruháni biyaramor sikiccá gorónnan foroze ain, subhánallah. Tóile ruháni biyaram ki? Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar de, عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن العبد إذا أخطأ خطيئة نكتت في قلبه نكتة سوداء. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallam formar de, manúic zodi ekkán guná goijjé dé óile, e guná yíanor zoriya Allah pake añáráre ekkán kolob diyé dé, kolob yíanor mazé bóle ekkán biyaramor dak lage. Kolobor mazé kiyór biyaramor dak lage? Kolofot zodi guná goródde óile, Allah ekkán añáráre ontor diyé de kolof, e kolofor mazé biyaramor dak lage, subhánallah. Tóile mor muhútaram buzurgú dustó, duniyabi biyaram, jismani biyaramor sikissá gorónnan sunnot. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat ól, kolofot zodi biyaram óiye de óile, eilla biyaraimma kolof loi duniyaittú zodi giyógoi de óile, Allah pake formadde, يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Hácoror moidanor mazé bóle, Allah pake formadde, beca beci thiañ ola maincóre thiañye faida no dibo, fuziyain ola maincóre fuziyain de faida no dibo. إلا من أتى الله بقلب سليم. Hácoror moidanor mazé zodi ekkán biyaram sára foriskar ontor loi zodi Allar dorbarot házir ói faijjé de óile, Allah formadde, إلا من أتى الله بقلب سليم. Hácoror moidanor mazé faida dibo de, jonnotor girós bonibo de, ekkán zodi foriskar kolob loi, kolbe solim loi házir ói faijjé de óile, subhánallah. Tóile kolbe solim hare hoó? Muhaddisine ekram ókkole formadde, kolbe solim hoó de ek nombor mazé ze kolofor mazé iman asé, ze kolofot ki asé de? Kolbe solim óite ek nombor kolof iyanot ki táa foribó ze? Iman táa foribó. Dui lombor mazé Allar dhor táa foribó. Dui lombor mazé ki ze? Allar dhor táa foribó. Tin lombor mazé formadde, ze kolofor mazé eilla biyaramor gunar hono dak no táke, subhánallah. Kolbe solim hare hoó de ze? Ze kolofot tinnán jinis táke, yíanore hoó de kolbe solim. Ek nombor ki ze? Iman. Dui lombor Allar dhor. Tin lombor gunar hono ki nai? Dak nai, subhánallah. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat ól, eilla zodi kolbe solim loi Allar dorbarot zodi giyó de óile, Allah bóle hottór ekkán jonnotor girós banaibó, hoi faro né? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamottún, wasallame Jibrailottú fusár lodde, ó bái Jibrail, Allah Rabbul Alamin kolbe solim loi aibó de manúic unore ze jonnot dibó, ó Jibrail, jonnot yián ekká hottór de añáre buzái de zena. Mor muhútaram buzurgú dustó, Allah Rabbul Alamine e háñti bonda ólore, zara guná mukto zibon háçaiyóre duniyaittún zaibó, ítaralla Allah ze jonnot raikké, jonnot yián hottór hoi faro né ze? Hozorot Jibrail alaihis salatu wassalam ebbar Allattú fusár lodde, ó Rabbul Alamin, ó Rabbul Alamin, one ze jonnot banaiyó, onor háñti bonda ólolla, añáttu jonnot yián ekká gúri saitó mone hoór. Allah bóle formadde, ó Jibrail, añí añár háñti bonda ólolla ze jonnottán banaiyí, jonnot yiánore gúri saibar komota no di. Subhánallah. Mor muhútaram buzurgú dustó, age Jibrail hottór de íba buzá foribó, jonnot buzí de. Jibrail hottór? Mor muhútaram buzurgú dustó, Allah Rabbul Alamine Jibrailore uribálla, solibálla 600 fak diyé. Hocót ze? 600. Modinar mazé uggúa faár asé bóle, Wadiye Akik. Ki nam ze? Wadiye. Jibrail Allar nobir hañsé aitó de cók cóme manúic ól cókol dóriyóre. Jibraile súrotore ki gorí faittó? Bodoli faittó. Eddin fusár lodde, ó bái Jibrail, tuñí añáre orijinal ziyán tuáñr bodi asé, tuáñr súrot asé, yían ekká dahó sai. Jibraile bóle hoódde, ó bái dustó Muhammod, Allah Rabbul Alamin añáre uribálla, solibálla ze 600 dana fak diyé, yíanore melonor moto Allah duniyaire ettór no bana. Subhánallah. Añí tuáñre asóli súrot keéngorí deháitam? Zettót mazé tuñí saibálla soór aiyó. E wadi Akik hoódde faár íbar loi giyé bóle. Jibrail alaihissalame bodi ziyán asé, nizor surotor bodoli Allar nobire hoódde, "Ó bái dustó Muhammod, asmanor uzu só, asmanor uzu saádde, Jibrailor matá asmanot, Jibrailor théng bóle zominot, Jibrailor bóle sina duniyar fuk matá, Jibrailor bóle dañra duniyar fosín matá." Subhanallah. Tóile Jibrail hoódde íba ekka ekka dhoóñr né beci dhoóñr? Tóile gaa dhoóñr de yián buzilam. Jibrailor solar goti hoddúr? Allar nobi formadde, Jibraile bóle jonnot hottór de yián buzar loiyóre Allah Rabbul Alamin Hozorot Yusuf alaihissalam nam fúinno no ze? Baf báiyainde bañdí félai diyé dé. Hozorot Yusufore zettór mazé báiyainde bañdíyore e fatkuwar mazé félai der. Buijjó no ze? Fatkuwat félai der dé no, félai diyé. Eéngorí félai diyé ze. Fatkuwa hoóde íba becíttu beci mur óile 50 hát, e dur óibo deri. Báiyainde uottú félai diyé. Yá bóle Jibrail hoódde íba Sidratul Muntaha, subhanallah. Hoçé ze? Hoóde Sidratul Muntaha zaide hoddúr? Kitabor mazé lekédde zominottún asmanor uore zaite, asman foijjonto foóñsite 500 bosór lage, subhanallah. E asman ekkánor dól ziyán asé, sáñdor asmanora, e asmanore kros goittó lage 500 bosór. Tóile sát tabka asmanor de sát tabka zominore kros goitté bóle Jibrailottú 7000 bosór lage, subhanallah. Ho bosór ze? 7000 bosór lage dur uggúa maincóttun. E sát tabka asmanottú abbar Sidratul Muntaha zaite bóle 7000 bosór lage. Tóile total ho bosór óiye? 14,000 bosór. Hozorot Yusuf alaihissalamore báiyainde zettór mazé eéngorí félai diyé kuwat, etonor mazé Jibrail Sidratul Muntahat. Allah bóle hoódde, "Jibrail, Sidratul Muntahat boói no tákis. Añár poigambor Yusufore báiyainde ducmoni gorí kuwar mazé melai diyé, ze kuwar mazé félai diyé, kuwa íbar tolar mazé bic ól asé, keñça kuço asé, duk fade jinis ól asé. Ó Jibrail, toratori urhan mari, añár Yusufor théng zominor fanir mazé buribor age age, Yusufor théngor mazé fani bazibor age age, ó Jibrail, toratori zai fak bisai de goi." Jibrail hoddúr dure hoilam ze? 14,000 bosór uore báiyainde mela diyé, Jibrail urhan uggúa maijjé dé, Yusuf alaihissalam tolat foribor age, Jibrail kuwar mazé ai fak bisai di, Yusufore fani no bore fán basai loiyé, subhanallah. Tóile Jibrailor urar, Jibrailor solar speed hom asé né beci asé? Mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, Allah pake formadde, "إلا من أتى الله بقلب سليم." Ze musolmanor maiyafua morotfua en ekkán ontor loi Allar dorbaror mazé házir óiba, ze ontoror mazé gunar dag nai, eilla guna sára zudi kolob loi Allar dorbaror mazé házir óile, Allah bóle, eilla maiyafua morotfualla ze jonnottán banaiye, jonnot yián hottór hoi faro né? Jibraile bóle, Allattú buzalla dó Robbul Alamin, añáttu de asé jonnot yián saito mone hoór. Allah hoódde, Jibrail, toré añí eddur capacity no di, tui jonnot agagura guri farodde eddur capacity cokti toré no di. Jibraile hoódde, Allah, cesta gorim. Allah hoódde, cesta gorí sa. Allah Robbul Alamin onumoti diyé, Jibraile jonnotot góli, bismillah hoi cúruttu uran maijjé dé, uiththé uiththé mor muhtaram buzurg dustó, 70,000 bosór uri, Jibrailor ura fura giyé goi, speed fura giyé goi, tel fura giyé goi, fake uri no farer. Jibraile fusalla dó Robbul Alamin, ze ummote Muhammadillai zara kolbe solim loi tor dorbarot aibo, itarallai ze jonnotta rakíli, yián aró hoddúr asé, hoddúr asé? Allah fusalla dó hoddúr asé yián fore, tui hoddúr aiccós yián ho. Allah, añí hoddúr aiccí keéngorí hoitam? Tui ki ki deikkós? Allah, Añí 70,000 bosór uri, añí Jibrailottú powerful, éilla dase high speed loi uri, mattro duwa player lot fai, subhanallah. Ó musolmanor jamaat ól, Allah bole de, Jibrail, ze jonnot añí kolbe solim ola banai, yíanor mazé házar házar player mumkin asé, subhanallah. أعددت لعبادي الصالحين. Allah hoódde añí añár nekkar bonda ólolla ziín añí toiyar gorí raikkí, goríbo de no. Allah ki gorí félaiye? Toiyar gorí raikkí. ما لا عين رأت ولا أذن سمعت ولا خطر على قلب بشر. Allah hoódde honó fúnoiyar hane no fúne, suge no deké, kolobe no guzore de, éilla nemot ól añí rakí diya. Ó musolmanor jamaat, éilla jonnot yíanor zodi malek bointo mano, kolobot zodi biyaram óiye de óile, kolob yíanore cikissá gora foribo. Tóile guná goillé, tóile gaar mazé lage de né dak, naki kolobot lage de? Hoçé lage de ze? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam e formadde, إن الله لا ينظر إلى صوركم وأعمالكم وأموالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Ó musolmanor jamaat ól, Allar nobir pak zubane formadde, Allah manúic ólor cehera sai faisala no dibo, ibá ranga né hala, tuáñgor né gorib. Allah formadde, Rosul formadde, ín no saibo, ekmatro saibo de, kolob saibo de. Ki saibo de ze? Kolobot dak asé né, kolobot biyaram asé né, yían sai Allah ki dibo de? Faisala dibo de. Etolla mor muhtaram buzurg wa dusto, jismani zodi biyaram óiye de óile, jismani biyaramor cikissá goron na sunnot. Ar zodi kolobot zodi biyaram óiye de óile, kolob yíanor cikissá goron nan fottí uggwá musolmanor uore jonnotor zodi acá goron de óile, Allar nobi formadde cikissá goron nan foroze ain. Cikissá goron nan ki ze? Hóde huzur, añára cikissá ki goríyum? Jismani biyaram óiye de óile dhaktoror hañsé zai, ultrasound forikká, miḍá forikká, rokto forikká, X-ray forikká dile añára biyaram dóri fari, tarfore cikissá gorí fari. Kolbi biyaramor cikissá ki? Allar nobi tinnwá foddoti dahái diye. Ek nomboror mazé formadde, ó musolmanor jamaat ól, kolobot zodi biyaram óiye de óile, ek nomboror mazé فإذا هو النزعة, zar bútore ze gunár adot asé, guná yíanottú loti aái zagói foribo, bek aái zagói foribo. Mesal, zuwa kéla guná né naki suwab? No mate ze. Guná né suwab ze? Zena gora suwab né guná? Illa nomaz no fora guná né suwab? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, zar bútore ze guná gorar adot asé, kolobor zodi cikissá goitto mone hoó, ek nomboror mazé guná gorodde, guná yíanottú loti aái zagói foribo. Gunáttu ki aái zagói foribo? Loti aái zagói foribo. Mesal, manúic uggwá nomaz no fore, nomaz no fore de óile, íbattú zodi Allar dorbaror mazé kolbe solim loi házir óito mone hoó de óile, íbattú nomaz no forar ze ekkán adot asé, yíanoré zodi foriskar goitto mone hoó, íbattú ek nomborot age nomazi bana foribo. Ki gora foribo ze? Nomazi gora foribo. Zeilla niki manúic uggwáttu zena gorar adot asé, íbattú zodi ontoror zodi cikissá goitto mone hoó de óile, Allar nobi formadde, ek nomboror mazé zena gorar adot asé de, zena gorattú loti aái zagói foribo. Ek nomboror mazé zena gorattú ki aái zagói foribo? Zuwa kélar adot asé. Zuwa kéla háram né hálal? Mor muhtaram buzurg wa dusto, Allah Rabbul Alamine añáráre imandar banaiyé de, yíanor mazé kúci né naki naraz? Kiyá hoó ze? Imandar banaiyé de Allah, yíanor mazé Allar ekka ekka cúkuriya goran beci gora foribo. Kiyá? Allah Rabbul Alamine formadde, e zará beiman, ítarare Allah honódin jonnotot no dibo. Mogor zará iman ainné, ítara guná goillé eddin eddin Allah hoçé dibo? Jonnotot dibo. Ei hísabe Allah añáráre imandar banai diye anot Allar ekka ekka cúkur goran beci gora foribo ze. Mor muhtaram buzurg wa dusto, Allah Rabbul Alamine formadde, الله ولي الذين آمنوا. Allah bóle imandaror hodún, Allar bondú, Allah imandaroré beci muhábbot goré. Añára iman ainní né no aní ze? Tóile Allaye hoódde, zará iman ainné, ún Allar bondú, Allar bondúre Allah beci muhábbot goré, subhánallah. Ó musolmanor jomaat ól, Allah imandaroré muhábbot goré dé tolla, Allah imandaroré hokkán ham no goríbolla mana gorér. Ek nombor ot mazé formadde, يا أيها الذين آمنوا, ó iman ainno de manúic ól, إنما الخمر, ek nombor ot mazé nicá, nicá ki ze? Nicá hoón nan, hóram né guná, sóab né guná? Allah formadde, ó iman ainno de manúic ól, ek nombor ot mazé nicá no háiba, nicá no besiba, nicár ham no goríba, nicá no áçaiba, nicár ham ot mazé haz no goríba. Dui nombor ot mazé والميسر. Ó iman ainno de manúic ól, nicá no háiba, nicá no besiba. Dui nombor ot mazé zua no kélaiba ya, zua kélar thiya haram, zua kélar nan haram. Illa 1xBet ziba hoór, illa dase Free Fire hoó, mobail ot mazé ze software, Yuhud odde Kiristan óle nelai di, añí odde onor musolmanor juan ólore zua kélar mazé lagai di, musolmanor asól ziyán ham asé, yíanottún rukíbolla, añára fottí juan ólor átot mazé zua golai diyé ya. Diyé no de ze? Allah pake formadde, ó iman ainno de manúic ól, ek nombor nicá no háiba, nicá no besiba, zua no kélaiba, zuar thiya no háiba. Tin nombor ot mazé والأنصاب. Mutti fuza, mutti fuza, mutti fuza ekka ekka hóram né beci hóram? Mutti fuza mani honó uggúa manúic zodi kiyangot zaiyóre, kiyangot mazé fora asé duwa, e forar hañsé zaiyóre de asé, kiyangot zai sóida di aiccé duwa. Tóile manúic duniyair mazé, farar mazé ziba hóraf asé, íte uddúa rakíbo né? Kiyá? Zua, giya, nicá. But fuza hoó de yían ekka ekka hóram né beci hóraf? Mor muhútaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, ayat ibár mazé Allah sairgán hotá hoiyé, ek nombor nicá, dui nombor zua, tin nombor mazé mutti fuza, but fuza, cirik gorá, sair nombor mazé lotari, sair nombor mazé ki? Tóile mutti fuzar hotá age hoiyé né, náki nicá odde zuar hotá age hoiyé? Kiyór hotá hoiyé ze? Allah pake formadde, ó musolmanor jomaat, musolman hoó de íballa, zeilla mutti fuza haram, ó musolmanor juan, eilla zua kélaiyó haram. Subhanallah. Mutti fuza zeilla cirik, mutti fuza zeilla haram, mutti fuzile zeilla Allah naraz ói zagói. Ó musolmanor juan, añí odde onolla mobailor maiddome ze zua ól bair gorí diyé, zua kéla iín ó mutti fuzar moto haram. Kiyór dhoilla haram ze? Mutti fuzar moto haram. Allah Rabbul Alamine mana goijjé ham iín no goríballa. Allah formadde, ó imandar maiyafua morotfua, رجس من عمل الشيطان. Añára imandar né beiman ze? Bekkún imandar no ze? Imandar boni hoborot zaito mone hoór né? Allah formadde, ó iman ainno de manúic ól, zua kéla, eilla nicá, iín de asé honó musolmanor ham no. Allah formadde, رجس, iín napak, من عمل الشيطان. Iín honó musolmanor ham no, iín óilde cóitanor ham, nauzubillahi min zalik. Allah Rabbul Alamine formadde, يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة. Ó iman ainno de manúic ól, imanor bútore furussaf goró goi, ولا تتبعوا خطوات الشيطان. Allah formadde, iman ainno dun, cóitanor follower no boinno, cóitanor etteba no goijjo, cóitanor de asé guard no boinno. Allah Rabbul Alamine formadde, إنه لكم عدو مبين. Ó iman ainno de manúic ól, cóitanor etteba no goijjo, cóitane goré de ham iín no goijjo, cóitan hoó de íba imandaror ducmon. Subhanallah. Cóitan hoó, cóitanor ek nombor ham bóle imandarore beiman banon. Imandarore ki banon ze? Beiman banor. Mor muhútaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine formadde, ó musolmanor jomaat, ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين. Zara bor Allar hotá no mane, Allar hotá no mani zua kélaiba, nica háiba, zua kélaiba, lotari mariba, Allah bole manúic únore cóitan musallot gorí de, ze cóitan itar bole bondú boni táibo, nauzubillah. Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Allah beci ador goríyore, Allah beci doyar gorí hoódde, ó iman ainno de maiyafua morotfua, ek nomboror mazé nica no hábi, nica no besibi, nicar thiañ loi mosóit no banis. Dui nomboror mazé zua no kélas, nica hána, nica besa, nica diya, eilla zua kélar thiañ yó رجس من عمل الشيطان. Rijesun mani nafak, nicar thiañ nafak, zuar thiañ ki ze? Nafak. Faihana pak ne nafak? Kiyá? Hone hoiyé de? Cúoror gusto pak ne nafak? Nafak. Hono maincé musolmane cúoror gusto há ne? Kiyá no há? Cúoror gusto nafak diya hone hoiyé de? Allah hoiyé, hoçé hoiyé, Kuranot hoiyé, hone hoiyé, Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hoiyé. Ó musolmanor jomaat ól, ze Allaye cúoror gusto háram hoiyé, ze Kuranor mazé hoiyé, ze nobir maiddome hoiyé, Allah Rabbul Alamin dhak diyóre hoódde, ó musolmanor jomaat, zua kélar thiañ yó cúoror gusto zeilla nafak, رجس من عمل الشيطان. Eilla bole zuar thiañ yó cúoror gusto zeilla nafak, eilla zua kélar thiañ loi zodi gusto kini hoódde óile, íin ó nafak, nauzubillahi min zalik. Cúoror gusto zeilla hoónnan háram, eilla musolmanor manúic zara Allar uore iman anila, zua kélar thiañ yó eilla háram. Cúoror gusto háile ze guná, zua kélar thiañ loi kural mas zodi hoódde óile, goru gusto, mucá gusto hoódde óile, eilla dami dami hoór findi mosóidot zai zodi nomás foredde óile, Allah formadde, رجس من عمل الشيطان. Íin óilde nafak, íin hono musolmanor ham no, íin bole bekkín cóitanor ham, nauzubillahi min zalik. Cóitan hoóde íba añárar ducmon ne dustó ze? Hoilla ducmon ze? Hozorot Amir Muawiya rodiyallahu taala anhu. Amir Muawiya rodiyallahu taala anhu bole, íba de asé zibon bór, sára zibon tahajjudor nomás foitto, subhanallah. Tahajjudor nomás fora yián zattar kuale no dóre. Zarar kualor mazé buzurgi asé, ítara kiyór nomás fori fare ze? Tahajjudor nomás fori fare, alhamdulillah. Etolla zara pakka nomazi, cesta goriba tahajjudor nomás foribálla, fariba né incállah? Mor muhútaram buzurg dustó, Hozorot Amir Muawiya rodiyallahu taala anhu bole din tahajjudor nomás foitto uçí no fare. Uçí zettót mazé no fare, fojoror nomás fori, ecrak fori óite loiyóre, en hañda hañdedde, Allar hañsé touba goredde, ó Rabbul Alamin, aziya de asé añí fuaitta uçí no fari, Allah tui añár oforad maf gorí de sena. En hoi sára din bór hañdat accíl, subhanallah. Cúde eddin tahajjud nomás fori no fare de, yíanolla sára din bór ki gorát accíl de? Añára bazi fañs ottó nomás bosór ke bosór no foridde, honó kisimor hísot dó nái. Foriya madrasar mazé uggúa Boali sáb accíl, Ali Ahmod Boalawi rahmatullahi alai. Añára ene no dekí, añárar age mara giyé, añára foriya giyé diya. Mor muhútaram buzurg dustó, íba bole din tahajjudor nomás foitto uçí no fare Boali sáb. Uçí zettót mazé no fare, cít keilla, foriya madrasar fuar mazé uggúa fuair asé. Ei íba fojoror nomás foronor baade ze ke hombol zafail, ze hombolor zoriya fuaitta uçí no fare. Fua ókkole dekí fán buli bole hombol íba só fuairor mazé zam maijje, subhanallah. Hóde sáza didde, aziya hombol íbaye añáre fuaitta ki goittó no de? Uiththó no de, subhanallah, deikkó no ze? Etolla mor muhútaram buzurg dustó, Amir Muawiya rodiyallahu taala anhu yó zettót mazé fuaitta nomás fori no fare, dine din bór hañder hañder, hañde hañde din íba haçaiyé, tar foddin fuaittar cómoi erar, etonor mazé bole manúic uggúa zai hoódde, "Ó Amir Muawiya, gotá hailla tahajjud fori no faros, aziya toratori uçí zagói, uçí zagói." Toratori ki zagói? Hozorot Amir Muawiya rodiyallahu taala anhur hán loi, íbar suk loi, añárar gín loi borabor né ze? Hozrot Amir Muawiya rodiyallahu taala anhu awaz íbattún, kontho íbattún buzí félaiye dé, ibá insánor kontho no, ibá insánor awaz no, ibá óilde ducmon Mistar Ibilicor awaz, nauzubillahi min zalik. Hozrot Amir Muawiya rodiyallahu taala anhuye daki der dé íbare hoódde, "Ei, añí tahajjud foijjum no foijjum ín fore, age tui honnúa hoó. Age tui honnúa?" Hoódde, "Añí honnúa yían tuáñttú no laatto. Gotá hailla yó tui nomaz fori no faro, toratori uçí zogói." Amir Muawiya rodiyallahu taala anhu hoódde, "Añí nomaz fore foijjum, age tui honnúa de yían hoó, añí noóile toré sári no diyum." En hoórar cóitane bóle hoódde, "Ó Amir Muawiya, añí óilam de honnúa hoói faronné, zibár somporke Allaye hoiyé dé, 'Wala tattabi'u khutuwatis shaitan.' Ó imandar maiyafua morotfua, tuáñra cóitanor folúa no boinno, cóitane ze ham goillé kúci ó, ze ham goillé cóitan razi ó, tuáñra imandar ól ham ín no goijjó, ze cóitanor somporke Allah zaga bazaga Kuranor mazé mana goijjé, añí ibáre." Te etunor mazé Amir Muawiya hoódde, "Tor ham to nomazottú rukon, tui nomaz foitté hoódde, eçé ekkán hámaha ducmoni táibo, kiyólla hoiyé de yían hoó?" Nauzubillahi min zalik. Mor muhtaram buzurg dustó, cóitane hoódde, "Tui gotá hailla nomaz fori no faro, ei hísabe aijja tuli didiri, abbar tuáñttú rohósso ká, wajá kiyólla tuáñttú boyan gorá fore, uçí zogói toratori." Amir Muawiya rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ó cóitan, tui zeton foijjonto no hoós, eton foijjonto añí toré sári no diyum. Tui añáre nomaz foitté hoódde, yíanor mazé ekkán ki asé? Ducmoni asé. Yían ki ducmoni de tottú buzái diya foribó." En hoiyóre mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, cóitane bóle hoódde, "Ó Amir Muawiya, añí gotá hailla tuñí nomaz foitté uçí no faro de no, añí tuáñre uiththó no di de, oli di di tahajjud foitté uiththó no di de, gúm niya bái diba añí, mogor no dile keén óibo? Tuñí dini dinbór hañdi hañdi nomaz fori zeddúr Allar loi gom ói faittá, yáttun baré dhabol gom ói giyói, tahajjud fori zeddúr Allar loi gom ói farita, yáttun baré no fori baade, hañde hañde tuñí yáttun dhabol gom ói giyói, aijjó zodi fori no farodde óile, aidda ailla abbar hañdi hañdi, yáttun baré gom ói zaiba goi de yátolla, homar som óde óde rakídde, becottú homai rakídde. Ó musolmanor jomaat ól, etolla Robbul Alamin formadde, "Wala tattabi'u khutuwatis shaitan." Ó musolmanor juan ól, tui buzodde né, zuwa kelodde, thiañ amodde, Allah formadde, zuwa kela ín cóitanor ham. Tui zodi zuwa kelai kelai cóitanor bondú boni zodi duniyattú giyói de óile, cóitan jonnotot zaibo né jahannamot zaibo? Hoçé zaibo ze? Etolla Allah pake formadde, ó imandar maiyafua morotfua, rijsum min amali shaitan. E zuwa kela, nica hána ín napak, tuáñra imandar ól napak ham no goijjó, ín óilde cóitanor ham. Allah formadde, fajtanibuhu. Amoror siga di Allah hoódde, ó imandar ól, foila mana goijjé, napak hoiyé, cóitanor ham hoiyé. Yar bade Allah veto power estemal gorédde. Ó iman ainno de maiyafua morotfua, fajtanibuhu. Tuáñra zodi ínottú basodde óile, nicattú basodde óile, zuwa kelattú basodde óile, la'allakum tuflihun. Allah hoódde duniyait ó kamiyab óiba né, ahératot ó kamiyab óiba. Subhanallah. Añára kamiyabi sai né naki eilla gulami zindigi sai de? Keén hoó ze? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ó juan ól, zodi kamiyabi sodde óile, añí hoódde onottún zuwa kela cúru diya foribo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, zuwa kelar zodi adot asé de óile, yían de ze kolbot biyaram óiye de, e biyaram yíanor sikissá ki ói fare né? Faiza huwa naza. Ek nombor or mazé tottú moribor age age, azi óite loi zuwa kelattú firi aá foribo. Hontú firi aá foribo ze? Zuwa kelattú ki aijja goribo? Firi aá foribo óilde ek nombor sikissá. Dui nombor or mazé firi aile no óibo. Wa taba. Allar hañsé etodin kelaiyé de yíanolla, nomaz no forodde tolla, zena goijjé tolla, cugul huri goijjé tolla, gibot goijjé tolla, ar zonor hók háiye de tolla, Allar hañsé touba gora foribo. Ar zon hañsé, Allar hañsé ki gora foribo ze? Ya, foila hoiyé de firi aiya, yar bade hoódde ki gora foribo? touba gora foribó. Tin lombor mazé wastaghfara, Allar hañsé beci beci astaghfirullah allazi rabbi min kulli zambin wa atubu ilaih. Allar hañsé beci beci estekfar gora foribó. E tinnúa zodi ultrasound, éilla rokto forikká zodi goijjó de óile, Allah formadde sukila qalbuhu, kolbot zodi biyaram óiye de óile, kolbor biyaram yián foriskar ói zaiboi. Subhanallah. Kolbor biyaram foriskar goittó mone óile, ek nombor ze biyaram óiye, ze gunár añárattú adot asé, guná yíanottu kiyá foribó ze, firi aá foribó. Dui lombor mazé touba gora foribó. Tin lombor mazé de asé estekfar beci beci fora foribó. E tinnán zodi ham goijjó de óile, sukila qalbuhu. Allar nobi formadde, ó mor ummotor jomaat ól, kolbor mazé ze biyaramor dak laiggé, Allah bóle dak yián foriskar gorí dibo. Foriskar ki gorí dibo ze? Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah pake formadde gunár dui kisim, ho kisim de? Hodin dahá zade guná, ar hodin ki no zade guná, dahá no zade guná. Allah pake formadde, "Wa zaru zahiral ismi wa batinahu." Ó musolmanor jomaat ól, dahá zade guná sári do, dahá no zade guná yó sári do. Kiyá? Allah suge dahá zade ín zilla deké, añára hodin no dekí diya, dile dile gorítte guná, ín ó Allah deké de ín zilla deké, no dekí de ín Allah ki deké ze? Allah deké ílla. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, nomaz fora zeilla ebadot, éilla guná no goran dán éilla añáralla beci dorhari. Hozorot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu. Ibne Abbas hoódde íba Hozorot Abbas rodiyallahu taala anhur fua, Rosulor cúddor sasato bái. Allar Rosul duniyaittú zadde cómot mazé Ibne Abbasor boc óilde 10 bosór. Ho bosór ze? 10 bosór. Kintu 10 bosór óileyo Rosulor suhubot faiyé, boro boro sáhabi ólor hañsé zonor zoriya, Imamul Mufassirin, zedún Kuranor tofsir goijjé de asé, éçe bútore de asé ek nombor imam, íba óilde Imamul Mufassirin, Imamul Mufassirul Imam óilde, íba óilde Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu. Ibne Abbasor hañsé manúic uggúa fusár lodde, "Huzur, manúic uggúattún suwab hom, guná hom?" Suwab hom? "Rajulun qalilul amali qaliluz zunub." Ó Allar nobir sasato bái, uggúa manúic zibáttun suwab hom, guná yó hom, suwab hom, ki hom ze? Hóde suwab hom mani, íba foroz ín fore né, wajib ín adai gore. Nofol no fore, ecerak no fore, awabin no fore, tosbi no gore, mogor fañs ottó nomaz thík asé, wajib thík asé, qaliluz zunub. Mogor íbattú kiyó nai, guná yó nai, suwab ekká hom, mogor kiyó nai. Hóde manúic íba bála né, náki íba bála ya? Hóde kasirul amali, kasiruz zunub. Uggúa maincóttu suwabor ebbe thal. Suwabor ki ze? Ecerakor suwab asé, awabinor suwab asé, tahajjudor suwab asé, tobligor suwab asé, madrasat fonná forar dinor suwab asé, zikiror suwab asé, tosbir suwab asé, mogor kasiruz zunub. Guná yó beci asé, cugulhuri asé, gibot gora asé, misá hotá asé, ar zonor hók asé, ar zonor loi ducmoni gora asé ya, éilla zenar adot asé, zuwa kélar adot asé, éilla foror hókor adot asé, éilla suwab ó beci, kalil, kasiruz zunub, suwab zeilla beci, éilla guná yó beci. Ó Ibne Abbas, manúic íba bála né, náki uibá bála? Honnúa, zibáttun suwab hom, mogor guná yó hom, manúic íba bála né, náki ó Ibne Abbas, náki suwab beci asé de, guná asé de, íba bála sai? Ó musolmanor jomaat ól, Ibne Abbas juab dedde, manúic uibá beci bála, zibáttun suwab hom, mogor amol hom, amol hom óileyo guná nai de óile, manúic íba uibáttun bare bout bála, subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine formadde, ó musolmanor jomaat ól, tuáñra ebadot goriba, goriba, thík asé, mogor de asé guná yó sári diya foribo. Kiyó sári diya foribo ze? Guná yó sári diya foribo. Gunár dui kisim, kobira guná, sogira guná. Kobira guná ki ze? Sogira guná. Hozorot Aisha Siddika rodiyallahu taala anhare Allar nobi formadde, "Ya Aisha, iyyaki wa muhaqqaratil a'mal." ókkol, ó Aicá, cóñço gún oddó sári de kiyá? Háilla binná kiyamotor maçor mazé Allah Robbul Alamin cóñço zudi guná goijjé de óile, cóñço gunár foijjonto hísab diya foribó. Etolla mor muhútaram buzurgó dustó, añára nomás foriyum thík asé, mogor nomás foronor fuañti fuañti bála amol goijjum thík asé, bála amol goronor fuañti fuañti misá hotár gunáttu basa foribó, cugulhúrir gunár gattú basa foribó, gibotor gunáttu basa foribó, ar zonor loi ducmoni gorár gunáttu basa foribó, ar zonor hók hár gunáttu basa foribó, ar zonor dase mani ki bodnam gorár gunáttu ki gorá foribó? Basa foribó. Mor muhútaram buzurgó dustó, ebadot gorídde jonnotot zaibolla, Allah mana goijjé de zudi no basile, dhaktore mana di baade zudi ocút hái baade yó, Allah dhaktore mana diyé de no basile, zeilla niki manúic íba hóti ó, yá yó mor muhútaram buzurgó dustó, Allah añáráre mana goijjé de guná no goríbolla, ebadot gorílloi jonnotot zaiyum de fore, age gunár harone hoborot zai, sesa há foribó. Etolla mor muhútaram buzurgó dustó, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam formar de, ó mor ummotor jomaat ól, tuáñra guná sári do, guná sári do. Ki sári do? Guná sári do. Mor muhútaram buzurgó dustó, Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu formar de, guná goille bóle fañssán hóti. Hoán ze? Hoán? Fañssán. Ek nombor or mazé Hozrot Ibne Abbas rodiyallahu taala anhu formar de, "إن للسيئة سوادا في الوجه." Ó musolmanor jomaat ól, guná zodi goró de óile, Allah bóle ek nombor ceherattú nur hotái felaibó. Guná goré de manúic íbar ceherar mazé ki no táke? Nur no táke, zeilla ene sal lal óibo goi, ranga óibo goi, mogor ceherar mazé ze ekkán nur táke, nur yían no táibo. Allah bóle guná goronor zoriya manúic íbar ceherare Allah hala gorí dibo, nauzubillahi min zalik. Ki gorí dibo ze? Hala gorí dibo mani ceherar nur Allah ki gorí felaibo ze? Tuli felaibo. Saiyó na, biyane fozoror mazé manúic uggúa nomás fori neille, íba hala manúic, mogor tufi yó asé, dari gín asé, ekka ekka adolla ne beci lage. Ar uggúa bazi ebbe ranga, thulthulla ranga, 8ta baze, tufe dholi dholi uiththé. Ke hoó ze, salam uddú dite mone hoó na? Ki nai de? Ceherar mazé ki nai de ze? Nur nai de. Etolla mor muhútaram buzurgó dustó, ó musolmanor jomaat ól, etolla Ibne Abbase formar de, ek nombor guná zodi goró de óile, ek nombor or mazé bóle Robbul Alamin سوادا في الوجه, ek nombor cehera hala gorí dibo. Dui nombor or mazé formar de, وظلمة في القلب. Ó musolmanor jomaat ól, kolob bóle hala gorí dibo ya. Kolob andár gorí dibo laibo. Kolob ki gorí dibo ze? Kolob zettór mazé andár ói zaibo, tuáñttú bála hotá gom no laibo, bála zagat zam no laibo, nomás foitto mon no óibo, guná hoilla hóraf sóiya. Diyobonor sodor mudaris Yakub Nanatawi rahmatullahi alai. Ei Yakub Nanatawi rahmatullahi alai, íba Diyobonor sodor mudaris accíl. Íbare bóle manúic uggúa doot diyé. Hána háibolla doot diyé re, musolman hísabe, musolmanottú ek musolmanor hoán hók, sówan hókor bútore doot dile ki gorón? Kobul gorón. E Yakub Nanatawi rahmatullahi alai, íbaye bóle doot kobul goijjé, hána háito giyé. Hána háito giyé de re, bismillah hoi gorác uggúa maijjé, añárar zilor mazé thes asé de, pawar asé de, moza da moza, nunor de, faincá thes gorí fari de. Mogor Allah woli ólor, ítarar zilor mazé en testar asé de, ítara ki halal naki haram yíanor forok gorí faitto. Subhanallah. Ó musolmanor jomaat ól, Yakub Nanatawi rahmatullahi alai, bismillah hoi gorác uggúa doonor fúañti fúañti, íba bóle buzí faijjé de, ze góror maincé doot diyé, manúic íbar hána ín haram, nauzubillah. Haram ín ki ze? Hána ín halal no, ín ki haram. Íba etonor mazé át golai di bumi gorí, e ze hána gola feçor bútore goillíl, ín bair gorí felaiyé, subhanallah. Tóile hána ín feçor bútor ekka ekka asór baijjé to, roc no gole, mogor bát ana giyói, eçe faní ziín goillé, ín to ati udur goillói. Yíanor asóre bóle Yakub Nanatawi rahmatullahi alaittún ek mac foijjonto touba goijjé de, touba goronor foróddo cók cómot dilor mazé de asé, gunár bóle ekkán bóle cók foida ói táikke, nauzubillahi min zalik. Guná goríbolla dil tane, guná goittó mone hoó, gunár ikká zaito mone hoó, guná goródde zaga yíanor mazé adda dito mone hoó. E yíanolla ekmattro ek lukma feçor mazé goillé de, yíanolla bóli ho mac touba goijjé Allar hañsé? Kiyá? Guná gorónor zoriya ki kolob andár ói zagói. Etolla mor muhtaram buzurg wa dustó, Ibne Abbase formadde, ó musolmanor jomaat, kolob zodi guná goródde óile, wa zulmatan fil qalbi, ek nomboror mazé cehera hala ói zaibói, dui nomboror mazé, ó musolmanor jomaat, Allah Rabbul Alamin ze kolbe solim loi jonnotor girós banaibó buli hoór, eilla kolob yián bole wa zulmatan fil qalbi. Kolob yián ki ói zaibói ze? Andár ói zaibói. Kolob zettót mazé andár ói zaibói, tuáñr kolob ar ham no dibó. Kiyá hoó ze? Endilla andár kolob Allah, Allah Rabbul Alamine formadde, "Wa laqad zara'na li jahannama kathiran minal jinni wal ins." Allah hoódde, añí beca beci insán ódde jinnatore banaiyí de jahannamolla. Kiyólla banaiyí de bole de? Hodún honnún, "Lahum qulubun la yafqahuna biha." Allah formadde, ó musolmanor jomaat, añí ze kolob diyí de foriskar rakíbolla, bála hotá buzíbolla, bála ham goríbolla, kolob yián zodi andár ói giyé de óile, añí ziyánolla diyí yián no buzedde óile, ze ham goittó yián no goredde óile, Allah formadde, eilla kolob ola unore añí jahannamolla banaiyí, ulaika kal an'am. Allah hoódde un kolob cúde andár ói zagói de eddúr no, un bole saitténge januaror moto. Nauzubillahi min zalik. Allah hoódde eddúr hoilé de ítarar yián de asé, lokop taitel yián de asé, hók adai no óibo. Hoódde bal hum adal, yáttun bare nikristo, nauzubillahi min zalik. Etolla mor muhtaram buzurg wa dustó, ó juan ól, raite rait ba zuwa kélai kélai guná goródde, Facebook solodde, gan soódde, nathok soódde, nomás no foródde, aró zonor fisa foródde, musolmanor jomaat, dui lomboror mazé hóti ki ói fare né? Wa zulmatan fil qalbi. Ar ekká tulona mai gorá. Ek nomboror mazé mor muhtaram buzurg wa dustó, cehera ki ói zaibói ze? Hala ói zaibói. Dui lombor hóti ki? Kolob andár ói zaibói. Kolob ki ói zaibói ze? Andár ói zaibói. Allah Rabbul Alamine e nejat dibo de, cánti faibo de, kolob foriskar óile. Ya Rosule hoódde, Ibne Abbase hoódde, guná zodi goródde óile, e kolob yián foriskar no táibo, yián ki ói zaibói? Zorai zaibói, nauzubillahi min zalik. Hoilla zoraibo? Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "Wa in ada zida fiha hatta ta'lawa qalbahu wa huwa ar-ran." Añárar maa boinainde bára dua, yián ges ói giyé, gesor mazé ki no lage? Hali no lage. Uggúa rainde rainde sular mazé ki ai zagói, zor ai zagói, e zormoni foijjonto furiyóre ói no zagói. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, gunar uore guna, gunar uore guna, gunar uore guna, zettót mazé guna goríba, Allah Rabbul Alamin tore ekkán ontor diyé de, kolob diyé de, kolob yián bole illa zor dóri zaibói. Subhanallah. Tóile huzur, añára etodin no buzíyore guná goijjí, kolob yián zor ai giyói, yiánoré foriskar gorá no zaibó niki? Zaibó. Mor muhtaram buzurg wa dustó, وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لكل شيء ثقلا. Rosule formadde, ze honó jinisor mazé zodi zor aiccé de óile, e zororé saf goronor hodin ki táke? Cis táke, alas táke, ostoro táke, táke né no táke ze? Luwar zodi zor aiccé de óile, e ki hodin hodin ar ki luwa saf gore diya? Hé? Mistiri ókkole zano de niya? Hé, falic sabun né ki hoó? Endilla ze honó sizor mazé zor aiccé de óile, zor saf goronor ki táke? Cis táke. Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, illa zodi kolobor zor aiccé de óile, kolobor zor saf gore de ostoro ki ói fare né? وإن ثقالة القلوب ذكر الله عز وجل. Kolobot zodi bec zor aiccé de óile, Allar zikir beci beci goriba, Allah bole ontorore foriskar gori dibo. Kolobot zodi zor aiccé de óile, Rosule formadde, tuáñra beci beci ki goró? Zikir goró. Ki goró? Hoódde huzur, zikir añára moloi sáb niki? Eddur lamba cura zikir zaniyum niki? Mor muhtaram buzurg dustó, أفضل الذكر لا إله إلا الله محمد رسول الله. Zikir ólor bútore sobse sera zikir, sobse afzol zikir, ibá óilde honnúa? La ilaha illallah, subhanallah. Hozorot Musa alaihissalam bole Allaré hoódde de, Allah, Musa hoódde ibá direct sorasori halla hotá hoi faitto? Allar loi hotá hoi faitto, Allaré hoódde, "Ó Allah, añáre en uggúa zikir dahái de né, ze zikir duniyair honó maincé no zane." Éilla uggúa añáre ki dahái de? Model mikká ar uggúa zikir dahái de, ze zikir aññí Musa baade ar honó maincé nozane de, éilla uggúa añáre ki dahái de? Zikir dahái de. Allah bóle hoódde Musa, for, لا إله إلا الله موسى كليم الله. Musa aláihissalam nomati táai no fare dibar bútore. Allah, íba niki dahái diyé de, íba Mogó zane, Murungó zane, Hinduyó zane, bekkúne zane. Allah, en uggúa zikir dahái dite hoiyé de, ze zikir Allah, aññí baade honikka nozane. Allah bóle hoódde Musa, íba hoilla zikir hoói faro né? Duniyair mazé zedún zikir asé, ún bekkúnoré zodi ek saidottú rakíle, لا إله إلا اللهre zodi ek dhaittú rakíle, لا إله إلا اللهr borabor no óibo. Ó musolmanor jomaat ól, etolla Allar nobi formadde, guná goitte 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 zodi kolob zodi zora giyé de óile, kolobore saf goronor ostro ki hoói faro né? وإن صقالة القلوب ذكر الله عز وجل. Allar zikir beci beci goriba. Hoódde huzur, Allar zikir goitte mosóidot za no foribo, mosóidot za foribo, mosóidot zaiyóre Allar zikir zeto goriba, Allah bóle kolobore foriskar gori dibo. يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Allah formadde, e imandar ól, tuáñra aññí Allar zikir beci beci goró, Allar zikir zeto beci beci goriba, Allah kolobor mazé nur dhúkai dibo. Subhanallah. Kolobot ki dhúkai dibo ze? Yá añárar kolobot nur asé né ze? Hoódde huzur asé nái ká hoitam, asé ká hoitam. Asé to, tufi matát di dilo né, nomás mazé mazé gorí to, kolobot nur no táile gorí né, mor muhtaram buzurg dustó, kolobor mazé nur asé né nái, tinnán alamotor zoriya bóle buzí fare. Hoón ze? Hoónor zoriya? Tinnán. Allar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam formadde, عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، إن النور إذا دخل الصدر انفسح. Ó mor ummotor jomaat ól, kolobot zodi nur goille de óile, yián kolobot luwai no táke, انفسح, yián zahér ói zagói. Ki ói zagói? Mesal, am gasór mazé am dóijje, am íba faikké de óile, kiyór zoriya buzí fare? Kiyór zoriya? Diyan alamotor zoriya. Hoónor zoriya ze? Ekkán óile rong, ekkán óile ki? Áñçi zargói. Ó baze, am uggúa faikké. Am faikké de yián kiyór zoriya hoi faijjé de? Íba lal ói giyói de. Bekkún kesa ail. Mogor uggúa ki ói giyói? Lal ói giyói de. Rongor zoriya ki goijjé? Íba faikké de yián ki gorí faijjé? Buzí faijjé ekkán. Arekkán óile uggúa lal ó no, kesa táki giyói. Mogor kúcbu ói giyói. Subhanallah. Kúcbu onor zoriya. Hoódde nak tanir. Nak tane, hoódde nak tane uçá, eçé kúcbu uçé de no dehón né? Hoódde uçá am bekkún kesa no né? Kesa óile ki óibo? Mogor eçé amottú ki uçár? Kúcbu uçér. Tóile diyan jinisor zoriya am faikké de yián ki gorí fare? Buzí fare. Ekkán rongor zoriya, arekkán kiyór zoriya? Kúcbur zoriya. Allar Rosulottú fusár lodde, ó musolmanor jomaat ól, yá yó, kolobot zodi imanor nur goille de óile, hedayotor nur zodi kolobot goille de óile, éilla amor rong faitte fán, kolobor nur yián bóle zahér ói zagói. Kolobor nur ki ói zagói? Zahér ói zagói. Sáhabi ókkole fusár lodde, قيل يا رسول الله, ó Rosul, هل لذلك من علم يعرف؟ Amor rong dekíyore añára faikké de yián buzí fari, kúcbur zoriya am faikké de yián buzí fari yá. Ó Rosul, añárar kolobot imanor nur asé né nái, añára hon alamotor zoriya buzí fari yá? Éilla siní fari de éilla alamot honó asé né? Rosul hoódde asé, tinnán asé. Hoón bóle de? Tóile aijja óite añára kolobor mazé nur asé né nái, hoón alamotor zoriya buzí fariyum? Tinnán. Ek nomboror mazé, التجافي عن دار الغرور. Ó musolmanor jomaat ól, ek nomboror mazé kolobot nur asé de íba duniyai loi besto no táibo, duniyaittún alok ói zaiboi. Subhanallah. حور غلماں جتنے نعمت‌ہائے تو، سب سے بڑھ کر نعمت دیدار تو۔ فکر دنیا کر کے دیکھا، فکر عقبیٰ کر کے دیکھ، سب کو اپنا کر کے دیکھا، رب کو اپنا کر کے دیکھ۔ Ó musolmanor jomaat ól, kolobot zodi nur dhúke de óile, ek nombor manúic íba duniyaittún alok ói zaiboi. Duniyaittún ki ói zaiboi de? Alok ói zaiboi. Tóile huzur, duniyaittún alok óile añára baccum keéngorí? Kiyá, duniyait hámaha laibo, duniyai sára zindigi sole né? Keén hoó ze, mor muhútaram buzurg dustó, cítkal aiccé, ó bazi jagin zodi no loilé, fuaitta górottu baáir óiyore nomás foitto zai faijjum ná? Tóile jagin luwa, yián nomás foitto loiyé dé, tóile jagin zodi loi no farir dóile, thiañ zodi no táke dóile, aññí nomás foitto keéngorí zai faijjum? Tóile duniyai laibo né no laibo ze? Toki Usmani kúb cúndor gorí, esposto gorí buzái diyé, subhánallah. Añára manúic ókkol bóle noor mesal, kiyór mesal de? Añára bekkún hálagar manúic to. Boli bazaror utoror, noo hoilé hoó, sámman hoilé hoó, jaáz hoilé hoó, cíp hoilé hoó, ziín fanir mazé solér, óre solé de. Añára insán zuún así, uún óilde kiyór mesal? No mate, noor mesal. Tóile noo hoilé noolla hámaha ki laibo? Noo ki fúanar sole náki fanir sole? Fani laibo. Noolla ki laibo? Fani laibo. Allar nobi formar de, musolmanor jomaat, tuáñra zodi noo yián solite duniyai laibo, sóori yó gorá foribo. Duniyai aró sóori, duniyai thiañ, duniyai kéti, duniyai illa job, illa zasé duniyai zedin asé, sóori hoó, kéti hoó, gari hoó, nari hoó, bari hoó, duniyair mazé zin asé bekkínor nam duniyai. Inor nam ki? Duniyai. Añára ki? Añára duniyai niki? Añára noo. Añára ki ze? Añára noo. Tóile duniyair mazé job gorá hoó, duan gorá hoó, sóori gorá hoó, kéti gorá hoó, haz gorá hoó, ín bekkínor nam duniyai. Ín bekkínor nam ki? Añára noo, sóori duniyai, kéti duniyai, duan duniyai, far, mane ki sóori gorá ín bekkín duniya. Añára noo zodi soilte, sóori gorá foribo, duan gorá foribo, kéti gorá foribo, job gorá foribo, singaçor mazé sóori gorá foribo, volunteeri gorá foribo, kiyá? Añára soilte ín laibo, laibo no laibo? Ki de añára? Añára noo de, añára ki de? Noo de, noo solaite ín hámaha laibo. Ó musolmanor jomaat ól, noolla faní ekka ekka dorhar né beci dorhar? Zodi faní hom óiye de óile to noo solibo né? No solibo, hámaha ki laibo? Faní laibo, faní laibo, thík asé. Zodi faní lar bóli faní zodi noor uore uçí giyé de óile, noolla bála óibo né náki hóti óibo? Kiyá hoó ze, ó musolmanor jomaat ól, noolla faní bála tole tole táile, hoçé táile? Noolla faní bála noo tole táile, hára hára táile, toi noolla faní bála de. Zodi ze faní tole táa fore, hañsa hañsa táa fore, eilla faní zodi noor uore uçí giyé de óile, noolla bála óibo né hóti óibo? Sai. Kiyá hoó ze, yá mor muhtaram buzurg dustó, Toki Usmane formar de, musolmanor jomaat, آب اندر زیر کشتی پستی است، آب در کشتی هلاک کشتی است. Ó musolmanor jomaat ól, gari añárálla laibo, sóori gorá foribo, duan gorá foribo, kéti gorá foribo, job gorá foribo, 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 thík asé. Mogor dazinore dórmor tole tole rakíba de, hoçé raká foribo? Nomazor thaim óiye de óile sóori bad di féla foribo, job bad di féla foribo, kéti bad di féla foribo, toratori Allar dorbarot labbaik hoi hazer ówa foribo. Tui zodi nomazor thaim mazé yó job goródde óile, sóori goródde óile, nomaz sári di zodi duan goródde óile, kéti goródde óile, job goródde óile, ze sóoriye nomaz foitto no de, ze jobe nomaz foitto no de, ze jobe háram edde halal tuáre forók goitto no de, tóile buzá zadde tui noor uore faní uçí giyós goi, e duniyaye tore jahannamot loi zaibo. Allar nobi formar de, الدنيا جيفة وطالبها كلاب. Ó musolmanor jomaat ól, duniyai añárálla banaiye thík asé, zará ahérat bad di duniyar fise fori táibo, duniyar gulam bonibo, manúic un bóle kutta kuuror mesal. Kiyór mesal de? Beci hóraf no lage né? Mor muhtaram buzurg dustó, aziya mor muhtaram buzurg dustó, در فانی کی سجا اونٹ پر نہ جا، نہ کیا اسے اپنا اصلی گھر سجا، نمی‌گویم که از عالم جدا باش، به هر کاری که باشی با خدا باش. Tóile mor muhtaram buzurg dustó, duniyai laibo, mogor duniyaire tole raká foribo. Hoçé raká foribo ze? Hotágan buzái faijjó né bazi, buijjó né? Añáráttu duniyair mazé sóori gorá foribo, job gorá foribo, kéti gorá foribo, duan gorá foribo, thík asé, thík asé. Ó musolmanor jomaat ól, mogor inore añár dórmor tole tole raká foribo, inore uore di dórme tole félai aijjí de óile, Allar nobi formar de, eilla duan gorá in, job gorá in, sóori gorá in, kéti gorá in, tolla kutta kuur bonibo. Mor muhtaram buzurg dustó, etolla Allar nobi formar de, ó musolmanor jomaat, Abbas, kolbor mazé ek nombor nur asé de yíanor foriso, manúic bóle halali torika loi solibó, haramottún basi faribó. Subhanallah. Tóile duniyaittú alok tákonor mani manúic íba haramottún basibó. Kiyóttu basibó ze? Tóile haramottú zodi tui basi faros dóile, mesal, ekkán jinis, yíantu diyán jinis asé, yían haram, yían halal, mogor yían hom, yían beci. Tui zodi yíanottú basi hommán loi faijjó dóile, Allar nobi formadde, tor kolbor mazé imanor nur dhúke. Subhanallah. Mor muhtaram buzurg dustó, zodi hommánore bad di haram beci gán loiyó dóile, haramottú basi no faros dóile, Allar nobi formadde, tor kolbot imanor nur no dhúke. Haramottú basi no faros dóile, tóile tor kolbor mazé kiyór nur no dhúke? Imanor nur no dhúke. Dui lombor mazé alamot óilde, imanor nur kolbot asé de yíanor, wal inabatu ila daril khulud. Ó musolmanor jomaat ól, manúic íba duniyait táileyó aherot asól gora asé de, aherotolla toiyar gorí táke. Ene asé de duniyait, mogor ham goródde hoçiyar? Hoçiyar ze jonnotor asól asé de, ene górot asé de, duniyait asé de. Mogor duniyait táile keén óibo? Íba gaththí bañdódde hoçiyalla? Ahérotolla. Allar nobi formadde íbar kolbot imanor nur asé. Keén asé? Ya bura bura manúic óibo azi, háliyo zargói, no failiyo zargói, 3 din na, 40 din na, 100 din na, añára duan loi fori táki, añára job loi fori táki, ere hodúne de asé gaththí loi fori táki, ítara asóle bekuf no, ún óilde ek nombor salak, subhanallah. Kiyá? Ítara duniyait táiyore hoçiyar gaththí bañdódde. Mor muhtaram buzurg dustó, tin lombor mazé formadde, wal istidadu lil mauti qabla nuzuli. Ó musolmanor jomaat, ziba duniyaittú zaibar age age hoborolla laibo de, hácorolla laibo de, pulsarat farai faribo de, eilla amolor moot aibar agor age age gaththí bañdí raké, eilla zodi yían asé dóile, íbar kolbot imanor nur dhúke, subhanallah. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, ó musolmanor jomaat ól, guná zodi goródde óile, Allah Rabbul Alamin kolbottú imanor nur bair gorí, wa zulmatan fil qalbi, kolob ki gorí dibo ze? Andár gorí dibo. Tóile yá hoó no hoti, ek nombor mazé cehérar nur hótai felaibo guná gorónor zoriya. Ó juwan ól, guná sári do, cehérar nur baró. Subhanallah. Dui lombor mazé kolob ki gorí di felaibo? Andár gorí di felaibo. Tin lombor mazé formadde, wa wahanan fil badani. Allah bóle gar bóle cókti homai felaibo. Yarattú cókti asé né? Nai de no né? Edún oba azi 12 lak azi. Eçé hodún azi? Hodún? E ge suraito aile de házar diya. E juwan ettór ettór duwaiya. E uggúa uggúa mobail loi de. Añí eddin sinta gorí de, bekkún zodi e dress findíyore 47 dóri Allahu Akbar zaile jihad gorá no foribo to. Mok daibo de, fadi fadi daibo no daibo de. Mor muhtaram buzurg dustó, aziya guná goitte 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 goitte, wa wahanan fil badani, añárar de asé imani cókti ziyán accíl, kuwot ziyán accíl, yían homi giyé goi, begairot boni giyé goi, ki ze? Háile hók goi bazi, keén hoó ze? En ekkán begairotor hotá asé né, añár biça no né, añár gór no né, añár zaga no né, ziínor mazé aziya de asé bárathi ól zai, Mok asé dun bárathi né náki asóli? Arkanor añára asóli bacinda né, náki Arkanor Mok asé dun asóli bacinda? Añára asóli bacinda. Arkanor mazé zedún Mok hoó, Murung hoó, Boruwa hoó, Sakma hoó, bekkún bárathi. Aziya añárar kolob andár ói giyé de tolla, añárar cókti homi giyé de tolla. Ó musolmanor juwan ól, Arkanor mazé bárathi ól añár biçar mazé zindigi gorér, añár biçar mazé gór bañdér, añáttu tar uore foijjonto guccá no uçér de no né? Kiyá añár de asé guná goitte goitte, wa wahanan fil badani, añár cókti homi giyé de tolla. Ki homi giyé de? Kiyá? Háile hók goba azi no zaiyum né, eçé dhail der, eçé far no kura der, aicthuwat faile óiye, yían bout din no rakíbo, hout din bade hánot dóri bair gorí dibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, guná gorór din sári di, Arkanor zomin loibolla cesta goró, toiyar ó, alhamdulillah. Fariba né? Tóile tin lombor hoti ki guná goille? Ek lombor mazé cehérar nur zaiboi, dui lombor mazé kolob ki ói zaiboi? Andár ói zaiboi. Tin lombor mazé cókti zaiboi. Ki zaiboi ze? Cókti zagói de arekkán ham asé. Allah formadde, "Wa atiullaha wa rasulahu." Ó musolmanor jomaat ól, Allar hotá mano, Allar etaat goró, wa rasulahu, Allar rosulor etaat goró, Allar rosulor hotá mano, wa la tanazau, afosor mazé hoijja no goijjó, fosad no goijjó, fosad zodi goró de óile, wa tadhhaba rihukum, tuáñrar cókti asé de yían zaiboi. Hoijja goille bóle ki zagói? Cókti zagói, bol zagói, kuwot zaibói, ducmon ókkole maitte, tuáñrare ar ki nogoríbo? Hácot dó nogoríbo, añáráre maitte nodhorato. Kiyá? Hóde ítara ezzonoré maille 100 zon ótot mazé siyai sai tái fari. Fari né nofari diya? Fari de no na? Añárar muntu zodi añár uggúa báiyoré kotol gorí felar dóile, mari felar dóile, 100 zon manúic saiyóre bidiyo goré de. Ki goré de? Añár gairote ibáre súrai loibolla, ibá añár dhoilla bái no né, aziya ibáre marer, hailla añáre maribo, har foddin ibáre maribo. E hotáganor gairot añáre tulí no dódde no na, kiyá? Añárar imani cókti giyói de tolla, añárar bútore buzdili aigiyói de tolla. Ki aigiyói de ze? Buzdili aigiyói de, musolman hoó de ibá buzdil né naki baigga? Allah formadde, "والذين آمنوا أشداء على الكفار." Allah Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ummotor tarif goredde, Muhammador ummot hodún bole kaferor mukabalar mazé bagor dhoilla bahadur. Subhanallah. Kiyór dhoilla? Yara bagor dhoilla bahadur né naki selfa dura? Tóile buzá zadde añár bútore iman nai de tolla. Mor muhtaram buzurg dustó, Allah Rabbul Alamine imanor cókti baraibálla toufik dan gorouk. Tóile mor muhtaram ól, guná goronor zoriya 3 lombor mazé añárar córil durbol ói zaibói, añárar cókti homi zaibói. 4 lombor mazé formadde, "ونقصانا في الرزق." Rizukore homai félaibo bole. Ki homai félaibo ze? Ya keén hoó ze? Age dilum, pousum di fan dil de. Ya ladun fan fan no de hodún diya de. Hé? Eilla guná zodi gorát tá dóile, aidda maicót dibo de, aró dhoóñr dór dibo, yakin goriba. Etolla Allar nobi formadde, "وإن الرجل ليحرم الرزق بخطيئة يعملها." Allah bole manúic ólor rizukore bon no gore, guná zodi gorát dóile, Allah bole rizuk bon gorí fele, subhanallah. Ó báiyain ól, ó juwan ól, e kisimor zodi añára guná gorí dóile, guná stop no gorí dóile, guná zodi bon no gorí dóile, zuwa kéla bon no gorí dóile, sokka kéla bon no gorí dóile, azan fúni mosóit no gorí dóile, Allar kosom gorí hoidde, beci deri no óite Allah añárar háiddo homai dibo, noóile bon gorí dibo. Yián Allar Rosulor hotá. Etolla e guná goronor zoriya 4 lombor hóti, e rizukore homai fele. Rizukore ki gorí fele? Homai fele. 5 lombor mazé bole, "وبغضة في قلوب الخلق." 5 lombor mazé manúic ólor kolbot bole ducmoni dhukai dibo ya. Bangladecor manúic óle añárare ekka ekka muhábbot beci goijjil. Kiyá zo? Nize no hái, nize hábai, nize no hái, ítara añárare hábaiye, nizor górot zaga di. Yá ká? Garit uçí no toro. Allar Bormaiya. Kiyá? Iín Allar dorbar de, Allar nobi formadde, Hozorot Ibne Abbase formadde, guná zettót mazé beci goríba, manúic ólor kolbor mazé hínsa dhukai dibo ya, bugzo dhukai dibo. Etolla mor muhtaram buzurg dustó, Allar nobi formadde, ó musolmanor jomaat, tuáñra guná gorát dóile guná sári do, gunáttu firi aiyó, Allar hañsé touba goró ya, Allah tuáñrar kolbore foriskar gorí dibo ya. Etolla tóile jismani biyaram óiye dóile sikissá gorónan sunnot. Añárar bútore zodi kolbor gunár biyaram óiye dóile, yiánor sikissá gorónan ki ze? Foroze ain. Tóile foroze ain óile sikissá ki? 1 nombor mazé zar bútore ze guná gorónor adot asé, guná yiánottu añí firi aái zaiyum boi. 2 nombor mazé touba gorí felaiyum. 3 nombor mazé Allar hañsé beci beci istigfar goijjum. E kolbor arekkán foriskar gorón zar goille Allar zikir beci beci goríba. Allar zikir ólor bútore, 1 nombor mazé wali, Allar zikiror bútore Kuran Córif beci beci foriba, Allar hañsé dua goríba, nomaz foriba, Allah kolb ontor gorí dibo. Allah Rabbul Alamine hás gorí añára e foijjonto za kessú hoiyí, iín mozin fottí ezzonore amol gorí, guná sára zindigi loi, e hoborot zaiyóre jonnotor girós bonibálla toufik dan gorouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.